Rukopisi ne gore. Roman Majstor i Margarita Bulgakov nikada nije završio. Prva dva rukopisa su se razlikovala od treće konačne i jako nezavršene verzije koja je objavljena 30 godina nakon Piščeve smrti. Bulgakov je umro u 49. godini života i priča se da je upravo ovaj roman isisao život iz njega. Neću se baviti analizom likova, samo ću reći jednu od pretpostavki da je Majstor zapravo Maksim Gorki, a Margarita njegova nevenčana supruga Marija Andrejevna. Proverite, ima tu dosta sličnosti. Prva ikada napravljena ekranizacija ovog dela je jugoslovensko-italijanski film iz 1972. godine. Ovaj igrani film se dosta razlikuje od knjige, ali je zato priča gledaocu jasnija. Onima koji nisu čitali knjigu možda neće biti jasno zašto su svi ljudi koji su prisustvovali predstavi kasnije u potpunosti goli. To baš i nisu morali da menjaju. Reditelji su možda zasmetale žene u donjem vešu i u potpunosti obučeni muškarci, pa ih je sve skinuo. Margarita izgleda kao psihički poremećena osoba što odgovara profilu koji lako može biti vrbovan od strane sekti, a ovdje nju vrbuje nečastiv lično. Majstor u ovom filmu ima ime i da li je on lud i da li je sve možda bilo samo njegov san ili halucinacija, to je ostavljeno na gledaocu da odluči. Ruska verzija iz 1994. godine se i pored svih izmena dosta poklapa sa knjigom. Slede neke od izmena. Ubačena je scena s Isusovim likom na pesku i ovdje su svi goli nakon predstave, sluškinje Nataše nema, Margarita na metli nije gola i vide i ljudi, na balu nema orkestara. Margarita je uglavnom obučena sem u sceni kada je kupio krvlju, a kasnije nosi donji veš iz kog se može vidjeti da su je i obrijali, a ne samo okupali. Među zvanicama i Stalin, posle bala nema večere kod Volanda. Bal se ne odigrava u salonima, već u dvorištu neke kuće. Margariti kao da je neprijatno tokom bala nije razroka i odmah nakon bala joj se vraća prirodna boja kose. Kraj u poređenju s knjigom deluje zbrzan, verovatno jer je ispačeno više dešavanja. Glumci su dobri sem jednog koji igra Ivana Bezdovnog. Kako taj postade glumac nije mi jasno, možda u drugim filmovima bolji. Blagodarim na pažnji i vidimo se uskoro s nekom lepšom pričom, bez nečastivih sila i bez golotinje. Zdravo!